ino ang sungai fili obo khai tamo yong nung je serinai abono khai ta hin hino tani bagai chung abono mane matai no maro nukungni abono te tani bagai oborok hangke ta ina foto bibo khale kuwa kosi rajdamno devodamro ya ame mara phali more ya thawanya mate siramanya ame rajdamno devodamro abo bosor di maro nakatama bosor nung muksa mate siramanya more ya abono wafiri no khai dip hingpini no hingke o borok khai chupin obo khai nukungni matai romani obo chini naithok somaj dio jugni rojai phaio obo bosor waisa marago obo roya khai kuno aro no matai sirimaya ono hino nukungni matai imo ni bumung wngkha dip oboni bumung wngkha bata obo khai chukung hino obono bai toi khogoi malagoi toi kathar imo khai wathop jugni rojai phimani abo chini naithok somaj dio nukungni hinui gam chaya haya joto suklai tongkhe matai rok hingke.